Cam amser, mae yna alw heno am hybu faint o ddeunydd Cymraeg sy'n ar y we. Mae Cymdeithas yr Iaith eisiau gweld menter ddigidol yn cael ei sefydlu, ac yn dadla y byddai hynny yr un mor bwysig a chyfieithu'r Beibl i'r Gymraeg. Ac mae arbenigwr digidol wedi dweud wrth y rhaglen hon bod rhai creu strategaeth digidol newydd i Gymru. Mwy rwan gan Aled Schofield. Yn llythrenol, mae yna fôr lliwgar o ddeunydd digidol ar gael ar eich ffôn, ar dabled, ar gyfrifiadur neu ar y teledu. Ond faint sydd ar gael trwy gyfrwng y Gymraeg? Mae'r disgyblion hyn yn Ysgol y Preseli yn byw i bywydau ar-lein, yn bennaf trwy gyfrwng y Saesneg. Rhan fwyaf o'r amser, dwi'n mynd ar wefan Pokemon sydd mewn Saesneg. Pan fyddwn i'n mynd gartref, dwi'n hoffi mynd ar YouTube, ond fyddwn i'n gwylio fideos Saesneg achos beth fyddwn i'n gwylio. Does na dim pobl yn gwneud yn yr iaith Gymraeg. Dwi yn mynd ar gwefan CBBC llawer a Newsround, so gwef, fel newyddion i plant. Dwi hefyd yn gwylio fideos YouTube am game Minecraft a rhai gymau eraill. Dwi'n credu mae'r pobl ma'n dylanwadu ar y disgyblion a dwi'n credu os byddai rhai trwy gyfrwng y Gymraeg, byddwn nhw'n fwy parod i ddefnyddio'r iaith yn ddyddiol yn yr ysgol a hefyd tu allan yr ysgol hefyd. Mae hwnna'n frwydr ni yn wynebu a byddai falle mwy o fideos fel hyn trwy gyfrwng Gymraeg yn ddefnyddiol dros ben. Mae Cymdeithas yr Iaith wedi galw am sefydlu menter iaith digidol gyda chefnogaeth ariannol o Lywodraeth Cymru. Gweithred fyddai yr un mor bwysig a chyfieithu'r Beibl, medden nhw, er mwyn annog pobl i greu deunydd ar lawr gwlad trwy gyfrwng y Gymraeg a chywain yr hyn sydd ar gael yn barod at ei gilydd. Mae yna rhai platformau a gwefannau Cymraeg i gael ac os mae eisiau dod ar hynny ynghyd. Mae eisiau creu mwy o ddefnydd ysgogi, arfogi pobl i wneud mwy o ddefnydd a wedyn wrth gwrs mae eisiau hyrwyddo fe a neud siŵr bod pobl yn gwybod ble i ddod o hyd iddo fe er mwyn normaleiddio'r Gymraeg ym maes technoleg. Os yna berygl o gael corff swyddogol, y bydd hynny'n atal pobl rhag gosod deunydd ar y we yn Gymraeg? Yn sicr mae eisiau bod yn ymwybodol iawn o hynny, achos dyna un o'r pethau amdano'r we, dyna i apelau yw bod modd unrhyw i wneud e, a dyna beth ni'n gweud yw mae eisiau gweithio ar lawr gwlad a galluogi pobl i wneud e. Dim wneud deunydd, dim wneud e'n broffesiynol, galluogi pobl ar lawr gwlad, neu siw bod yr offer gyda nhw a rhoi ysgogiad iddyn nhw i fod eisiau wneud deunydd yn Gymraeg yn hytrach na mewn unrhyw iaith arall. Mae S4C wedi arloesi gyda chynnwys fel Hansh, ond mae un arbenigwr digidol yn dweud bod angen mynd ymhellach a chreu strategaeth gynhwysfawr newydd yng Nghymru i bwyso mesur yr hyn sydd angen i ddatblygu yn y dyfodol. Dwi'n meddwl beth sydd angen ydy, mae angen i pobl fel S4C, y cyngor llyfr a llywodraeth, dod at ei gilydd, eistedd ar y penderfynu a strategaeth i'r dymor. Fel sydd wedi, mae yna ar hyn o bryd, dwi'n meddwl beth sydd angen ydy creu strategaeth digidol ar gyfer y Gymraeg, ond yn wedi gen edrych ar cynnwys, a mae hwn yn rhywbeth lle dwi'n meddwl mae yna cyfrifoldeb o'r pobl fel fi a sy'n gweithio yn y diwydiant i wneud hynny. Bwriad Cymdeithas yr Iaith yw cynnal ymchwil ar y syniad o greu menter iaith digidol ar faes Eisteddfod yr Urdd yng Nghaerdydd yn ystod yr wythnos. Datblygiad allweddol yn ôl rhai os yw'r Gymraeg yn mynd i oroesi yn y byd digidol sydd ohoni.